memiliki kehilangan. Kehilangan hanya akan ada jika kau pernah merasa memilikinya. Yang membuat kita sedih adalah standar yang kita buat sendiri, kebiasaan yang kita buat sendiri. Biasanya sesuatu yang hilang, misalnya ya orang ditompo nek pas nembak pacar putus misalnya gitu, terus hatinya sedih banget. Menurut saya bukan urusan putusnya, karena wong mulai ra duwe pacar kok. Duwe pacar telung minggu baru kuwi diputus. Itu bukan masalah kehilangan pacarnya, tapi karena hatinya sudah berpindah kepada merasa punya pacar, terus susah balik lagi pada kebiasaan yang lama. Ketika kita sudah wis kebiasaan enggak punya pacarnya sudah berjalan, sedihnya hilang. Jadi sedih bukan urusan memiliki tidak memiliki. Senang bukan urusan memiliki tidak memiliki. Itu urusan kita malas menghadapi keadaan yang berbeda.